Alda Monteiro hela iha barraka ida iha Vila Nova Baucau, loroloron hili masa mamuk hodi fa'an, nune'e bele sosa foos, maibé ho idade ne'ebé 70 ona, difisil atu buka osan hodi bele sosa foos saku ida. Ha'u-nia, ha'u labele ona, mas ha'u-nia oan, bei-oan sira maka bá hili de'it, ki'ikoan ne'e maka mai fa'an. Ki'ikoan ne'e, deskulpa, ki'ikoan ne'e maka 10 sen. Boot ne'e tolu maka 10 sen, ida-ne'e maka orsida ami sura be 50 sen, ne'e maka ha'u-nia oan sira bá fa'an. Lori fali mai, bele sira, ki'ikoan supolino ona, bele sira orsida hola ho be kehuk ruma, talas ruma maka mai ami han, halo rotoko han. Orsida bá hola, balu iha, ami bá hola be foos, hakanau mane foos. Entaun ami halo rotoko han. Mas ha'u-nia bei-oan só, bá hili ki'ikoan, orsida nia mós só. Dehan guru sira dehan la eskola ona, bele sira tempu iha, bele sira bá hili ki'ikoan. Ema ruma bá, ita la'ós nega, ema ne'e favór, orsida bá ne'e, ema karidade ba sira, fó netik osan ruma ba sira, sira orsida lori fali mai fó ba ha'u, ne'e maka ami bá hola foos. Iha Baucau Vila foos kilograma 25, fa'an ho dolar amerikanu 18 sentavus 50. Halo mudansa ba folin foos, ne'ebé maka distribuidór sira ne'ebé maka hanesan iha nasaun Timor-Leste, oinsá ida-ne'e kompeténsia tomak iha Primeiru-Ministru nia knaar. Atu halo oinsá maka nia bele halo lei ida, lei tributária ida para bele regula, i ba empreza sira ne'ebá, be distribuidór sira foos ne'ebé maka mai husi Vietnam, Tailándia, Myanmar, ou be Índia, ou Austrália, para bele estabelese nia presu ne'ebé maka atu standar, ne'e só kompeténsia ba Primeiru-Ministru ou Kay Rala Xanana Gusmão nia kompeténsia tomak. Se, por ezemplu, husu ba ami empreza, ne'e ami tuir fa'an standar internasionál, i numa se bazeia ba ita-nia Konstituisaun RDTL, ne'ebé maka iha Konstituisaun RDTL, artigu 170 ne'ebá, hakerek dehan merkadu ne'e livre, ne'ebé ami fa'an tuir ida merkadu livre, ne'ebé ami folin ne'e sei haas nafatin. Se ami fa'an ho sosa ho baratu, ami fa'an tenke baratu, ami sosa ho karu, ami fa'an mós tenke karu. Foin lalais ne'e, governu asina ona akordu ho empreza importadora sira hodi halo intervensaun ba folin foos iha merkadu, tanba ne'e loja na'in sira iha Baucau prontu kontribui bainhira governu hahú implementa subsídiu dolar 5 ba foos kilograma 25, ne'ebé atualmente fa'an ho folin entre dolar amerikanu 17 to'o 18 sentavus 50. Husu governu ne'e, ne'e depende ba foos ne'e tanba ita importadór husi rai-liur, la'ós ita halo be iha Timor be ita naran-saan. Se folin sa'e iha nasaun seluk, hanesan Tailándia, Índia, Pakistan sira-ne'e kuandu sasán folin sa'e, ema be importadór sa'e, mai hatama iha Timor mós ne'e sira folin tenke ser sa'e. Se wainhira kuandu folin tun, sira mós folin tun. Negósiu ne'e, iha mundu ne'e, tenke ser folin ne'e tun para ema sosa. Nunka atu be dehan hasa'e fali folin mai iha rai-liur mak nia folin tun, sira mai hasa'e iha ita-nia rai-laran hasa'e ne'e lae, sira folin sa'e ne'e, sira mós tuir fa'an ne'ebé sa'e. Tanba governu mak kontrola, la'ós be sira hakarak naran-naran de'it be hasa'e nia folin, maibé governu mak kontrola. Iha Baucau Vila foos kilograma 25, fa'an ho folin entre dolar amerikanu 17 sentavus 50 to'o dolar 18 sentavus 50. Feliciano Venâncio Belo, GMN.